Kamutumwa nchumuligeria chingaki abarokibwa abangaireko na gocha chiskuru nigo abarundia baboriwe kwa maiso ase chibara ili gwetanga kurwa makwa ya basakano yaberege kwene kibwa ase chibara ase nsemo yende nigo aborokia baboriwe kwa abame abaremerari elio kurwa libaga gocha asabebori koligia chibesa ase nyenje yo komentakana kwa maguria mabuta ayo ayere ogokina ogosoka ngakobogima ayankorengana na ababwatani ba matatu himelegeta senie kenene eyiye chigari himeyo mu Chibosongo. Kwane gore chintare bacheito muna bonega bako safirisha bana tigato bwati amachika para ubwati amachika para road signs chiri obwati ogende speed erengia otokobera abana baikebuya kwa sababu abana na baito 20 nende ni viongozi wa kesho igo Montare bonde bwensi tigana na excess bugodi abana buya baikie skuru mapema aba driver baito bali more para hakikisha buna muimukiria abana bonsi baito buya egera beke chisukuru omu driver bonde bwensi ole Kenya agaiga gendi gari yago kule timamu akiri agere timamu ore fresh egere okorenda chikona chisi SPT ebitongo egere abana bonsi baito baike skuru buya ese sababu yake abaito kamwa kulige skuru bizi nando muntu manya kugunganga kinga achari na achari okomunyokera gosene ne skuru okorige skuru bizi okorige nango sabaiga abatereba mogendi chikari ngora mubeke gari excess egere egari atwale capacity yae bali bakosi bebi kinywa chikyabo mupungwe maroba banera karwa korera gasigenda tumoka esibyo mubena mambi bokere chitaro nchesa mayo chitaro abantu mbarora bako ibeteli kogendie gari kanyoro monte gete Nairobi akairana are usingisi okaba kwate skuru ako chikoimoki kwanya ndo umukire gari nando nyichagire kako ikanjira chitaro cha muira onya kwarosire tigako ibeteli kogende sabari paki gari rara tumoka sesa babwe gari ega nonya kebwate poti mune gwa kanse nayo monyene okumia ese sababu omutajiri ara gate chibesa lakini obogima bwa bwansi ipine gari na bali mogeti na obubwata nikuche kwa madriver na makondakta. Naomba sana makondakta wakuwe na heshima, kwa sababu unapata kuna wakati mwingine unapata mzazi ameleta mtoto kwa stage kumbanisha gari hapo unasikia kuna matusi wanatusi yasiyofaa. Na sisi madriver tukue waangalifu katika barabara kama mwenzangu vile amesema, tuendeze gari kwa ile speed inafaa kuendeshwa, ile ya michuki. Na kila mmoja anajua sheria ya barabara. Ukiwa kwa barabara naamini kwamba umejua sheria ya barabara. Poleni ndio tuweze kusaidiana katika uchumi yetu ya Kenya. Matatu ya itondo chenga biashara evidence sana. Ikare biashara evidence na ngosaba. Abantu okoraganga chi principle motokonye please abana baito komoranje baba sakoseri kure school sasa obugima bwakongere pi nchebona muno moibori ti ndaro biashara mbira babuya igo bana mbarache nende gento kende nchebona muno moibori timbwati besa neri baganta ete koenda nchiko sabiro mwana obugima bwakongire sana ntobwati besa nende nonyene serikali y'abantu bakonya kuruta magena na ya mentire binto na mangana aria karega aria sabarabu na aragereta maguta ya mentete igo muntu tobase goita serikali na nere